News Center as in Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang Martes po niyan, petsa 29 sa bulan kan Oktubre 2024. Ini po ang Bareta alas 12 asin kami ang sendong mga magiging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardy Lod, daing iba. Henot sidelines, tanda kulang mga bareta sa lado lokal. Pagdeterminar asin pag-evakuar sa mga pamilyang bantad sa pagbaha asin landslide, ipinagtaong kwenta ni Albay Acting Governor Glenda Bungao sa mga LGU. Sitwasyon kan supply kapag ano tapang ngaipo sa Albay, pigtututukan kang gobyerno probinsyal kan Albay. DTI Bicol nasa pagbabantay sa pamresyohan kan basic necessity sa duwang probinsya asin 5 munisipyo na nagdeklarar nin state of calamity. Mga madadakop asin mapapatunayan na nagbayular, maninimbag. Danyos ni Bagyong Christine sa agrikultura nasa 2.1 bilyon pesos na sigun sa DA Bicol. Sobra 37,000 na mga paraoma apektado. DPWH 3rd District Engineering Office, prioridad ang road clearing sa tercer distrito kan Albay. Assessment asin validation kan mga narumpag na dike asin flood control project isusunod naman. Sa mga bareta niya sa Radio Nacional, Senador Bato, iba pang PNP Chief, naging commander kan death squad sikong kay dating Presidente Duterte. Maabot sa 7 milyon na individual na danyaran kan Bagyong Christine sigun sa DSWD. PNP Drug Enforcement Group Police Colonel Hector Grijaldo, ibinulgar na pinilit siya kan Quadcom na kumpirma ron na may reward system sa war on drugs kan Duterte administration. PRRD, dakulaan pagngalas ko nata dai pasinda o dai pa siya pigpaplantaran nin kaso kan DOJ sa mga kaso nin paggadan na inako niya. Sa ibang nasyon, Iran nagbatanid na mabalos sa ginibong airstrike kan Israel. Baretang Sports, Alex Yala, kinapos sa mas veteranong Jack Netter. Yan ang headlines kung nasa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Ibigtang kwenta na ni Albay Acting Governor Glenda Ong Bungao sa mga lokal na gobyerno sa probinsya kan Albay ang pagdeterminar ka mga pamilyang dapat na i-evacuar dahilan sa patakot ng peligro kan Bagyong Leon. Sa pag-uron kan DCGB News kay Bungao kasubagong aga, sinabi kay ni na kaswapon matapos itaas ang DOST Pag-asa ang signal number 1 sa nagkapirang mga munisipyo, ipinagsuspender na niya ang klase, ipinagbawal ang paglawod kan manlain-lain na sukayang pandagat, bagay ang mga water activities asin ang pag-evakuar sa mga komunidad na bantad sa peligro kan pagbabaha asin pagrasay ng daga. Sigong kay Bungao, kaibanan sa mga dapat na magbalik sa evacuation centers, anhali sa Libon, Pulangi, Uwasa, Sinobilar, dapat mana ang maging alerto ang mga personahes kan City Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kasabay ang Barangay DRRM Council asin monitor ang mga forecast manungod sa bagyo. Sinabi ni Bungao na kasubagong aga nagkaygo sindanin pagururon kaibanan ang mga members kan Albay Price Coordinating Council asin ang Food and Livelihood Economic Cluster, National Food Authority asin iba pa para maaraman man ang sitwasyon kan supply kan basic commodities. Nangapunan si Bungao sa mga Albayano na maging handa sa gabos na pagkakataon bantang sinda sa gobyerno provincial kan Albay padagos ang esfuerzos para masimbagan ang pangangaipo. Dugang pa kang gobernadora na nagpayag maning kahandaan ang gobyerno nasyonal para sa pagtabang sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liverade sa Limerade Capsule. Ang good drinks at good food. Perfect combo. Isama pa ang Liverade. It's Liver Lover. Boys!
Padagos ang monitoring kan Department of Trade and Industry Bicol sa pamresyohan kan basic necessities sa probinsya kan Albay, Camarines Sur asin sa mga munisipyo kan Bulan, Huban, Donsol, Irosin asin Matnog sa Sorsogon matapos ipautob ang price freeze dahil sa deklarasyon kan state of calamity dahil sa pagrapado kan Bagyong Christine. Sigon sa DTI Bicol, enot na sindang nagpadaranin abiso sa mga merkado publiko, supermarkets, groceries, bakeries, asin water refilling stations. Manungod sa Republic Act 7581 o Unpriced Act. Katakod ka ini piginganyar kan ahensya ang mga consumer na i-report sa saindang opisina ang mga irregularidad kaibahan na ang paglangkaw ng presyo para matawan ini nin magkakanigong aksyon. Ipinarumdom kan DTI Bicol na para sa mga madadakop asin mapapatunayan na nagbayular digdi, papagmultahon sinda nin 5,000 sagkod 1 milyon pesos o an makulong nin 10 taon sagkod 10 taon. Kaibahan sa mga basic necessities ana sa jurisdiction kan DTI iyo an canned sardines, evaporated and condensed milk, coffee refill, laundry bar, detergent powder, candles, bread, Pinoy Tasty, asin Pinoy Pandesal, asin, bottled water, potable water in water containers, asin and locally manufactured instant noodles. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Iba pa niya itong mga baretang lokal, suminakat na sa 2.1 bilyon pesos ang naging danyo sa sektor kan agrikultura kan Bagyong Christine. Sigun ini sa datos kan Department of Agriculture Bicol, kung sa nasa 37,795 na mga paraoma asin parasira ang apektado. Grabing naapektaran asin nadanyaran kan Bagyo ang probinsya kan Camarines Sur na may sobra sa 1 bilyon pesos na danyos. Sinundang kan Albay na may sobra sa 403 milyon pesos, sobra sa 226 milyon sa Camarines Norte, sobra 264 milyon pesos man sa Masbate, sobra sa 108 milyon pesos sa Sorsogon, asin sobra sa 70 milyones pesos sa Catanduanes. Maabot sa 33,377 ang mga hektarya ng Paruyan o Kabasan na nalubog sa baha na nagdaranin sobra sa 1.8 bilyon pesos na danyos. Sa ngunyang padagos ang koordinasyon kan DA Bicol sa mga lokal na gobyerno sa riyon para sa itatauman na ayuda sa mga apektadong paraoma asin parasira. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Pigtatauanin prioridad kan Department of Public Works and Highways o DPWH 3rd District Engineering Office ang clearing sa mga tinampo kung kaya daipaninda na abot ang mga lugar na may nadanyaran na dike asin iba pang flood control project. Ini ang naging paliwanag ni DPWH 3rd District Engineering Office Head, Engineer Cornelio Relativo sa DCGB News matapos ang concern na ipinaabot kan mga miyembro kan Irrigators Association sa munisipyo kan Libon Albay manungod sa poko mas o menos 160 meters nindike na nagaba dahil sa Bagyong Christine. Sinabi ni Engineer Relativo, oras na matapos ang road clearing tulos sindang makondukta nin evaluation sa nasabing mga proyekto para madeterminaran kung pirang pondo ang kaipuhan para sa pag-irahay kaini. Sa ngunya, nagpapadagos ang road clearing operation sa tercer distrito kan Albay, partikular na sa Pantaw kan Libon Albay. Mientras tanto, personal na binisita ni Sorsogon Governor Edwin Boboy Hamor kasuhapon ang munisipyo kan Libon Albay kasabay kan nagapadagos na tabang kan Task Force Sorsogon asin pinadarhan ni mga heavy equipment para sa clearing operation. Sigon sa Sorsogon Provincial Information Officer, padagos ang team ngunyan kan Sorsogon sa paglinig sa lugar, partikular na ang mga pagrasay ng daga dahilan sa Bagyong Christine. Sa payag ni Amor, sinabi kay Nina na sabing lakdang ginibo nila matapos ang pangapudan ni Senate President Chis Escudero sa SAIA na magtabang na sa kataning na probinsya. Pero sa Albay, nagpadara naman ng team ang Sorsogon sa probinsya kan Camarines Sur para magatod ng mga relief goods sa mga apektadong residentes. Siniguro man ni Amor na mantenido ang Task Force Sorsogon sa nasabing mga probinsya sagkod sa matapos ang clearing operation.
Pinuna na kan Department of Social Welfare and Development Bicol ang pagtaonin pinansyal na asistensya sa mga pamilyang grabeng naapektaran kan Bagyong Christine sa Bicol Region. Kasuhapon kan 640 na mga pamilya sa Naga City, Calabanga, Magaraw, asin Bombon, Camarines Sur ang nakaresibinin 5,000 pesos. Siniguro kan DSWD Bicol sa pangingenot ni Regional Director Norman Laurio na padagos ang sa indang mga espuersos para makapag-extender nin tabang sa mga Bicolanong apektado kan kalamidad. Nasa critically low level na ngunyan ang dugo sa Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory. Ini ang pinag-anunsyo ni Nicole Ann Bejo, ang Donor Recruitment Officer kan BSL-SNRL, kung saan sa iyang pinaliwanag na dahilan sa naging epekto kang Bagyong Christine na pundo ang mga mobile blood donation na pinagkukondukta ninda sa madainlain na parte kan riyon. Dahil ang kainin ang apudan si Bejo sa mga individual, grupo asin organisasyon na tabangan sinda sa pagikan pagdonar ng dugo dahil sa presente mas bababa pa sa red code ang gustong sabihin, hababa pa sa 50 units nin dugo kada blood type ang sindang nasa saray ngunyan. Nagpapatob naman sinda nin blood donor mechanism kung saan ang kada request nin dugo kay puha na magdara nin donor para makapag-extract kan kay puha na dugo. Sinabi ni Bejo na bako na sufisyente ang dugo sa BSL SNRL dahil ang tasindaan nagsusupply ng dugo sa gabos na ospital sa mga probinsya kan Albay, Sorsogon, Catanduanes sa Sin Masbate. Maabot sa 150 mga pasahero, 44 mga rolling cargos asin 4 na vessels ang stranded ngunyan sa nagkapirang pantalan sa rehiyon matapos na itaas kan DOST Pag-asa ang Tropical Cyclone Wind Signal 1 sa nagkapirang parte kan rehiyon dahilan sa Bagyong Leon. Sigun ini sa datos na ipinaluwas kan Coast Guard District Bicol kasubagong alas 8 nin aga, Oktubre 29, 2024. Hali sa nasabing numero, 135 mga pasahero ana pinjente ngunyan sa Tabaco Port sa Albay, mantang 7 naman ana sa Virac Port sa Catanduanes. Nagpaluwas naman in Sea Travel Advisory an manlain-lain na Coast Guard stations sa Bicol manungod sa pagbabawal sa pagbiyahe kan anuman na klase nin sakayan pandagat sa mga lugar sa rehiyon na presenteng nasa signal number 1. Sa dagdag pang baratang lokal, nakapagprodusir ang Bicol University nin tulong top-notchers sa katatapos pa sa ng October 2024 Geodetic Engineer Licensure Examination o GLF o GLE. Sa resulta kan eksaminasyon ay pinaluwas kan Professional Regulation Commission na kuha ni Aaron Paul Lolor ang ikapat na pwesto matapos na makakuha ng 86.60% rating. Si RJ o Ray J. Valderrama ang nasa ika-6 na pwesto na may 86.20% rating, as nasa ika-8 pwesto man si James Duebo na may 85.40% rating. Sigon sa PRC ang 2024 Geodetic Engineering Licensure Exam ang ginibok ang October 17 to 18, 2024 sa nagkapirang testing center sa Pilipinas kaibana na sa National Capital Region o NCR, Baguio, Cebu, Davao asin iba pa. Pinanginutan ini ni PRC Board of Geodetic Engineering Chairman Engineer Epifanio D. Lopez asin ang mga miyembro kanasinda Engineer Concordio D. Zuniga asin Engineer Randolph S. Vicente. Narumpag ang sarong drug den sa Purok 3, Barangay Victory South, Legazpi City, Albay. Matapos an ikinasang bypass operation kan mga personahes kan Philippine Drug Enforcement Agency kasuhapon, Oktubre 28, 2024. Sigon kay PIDEA Albay Provincial Officer Intelligence Agent 3, Noe Brigel, nadakop ninda sa operasyon si alias Mickey, 44 anyos, ang drug den maintainer, kaibahan ang mga drug den visitor na sinda alias Mata, 16 anyos, asin alias Bilibi na 19 anyos. Nakuha sa indang posisyon ang nagkaperang pidaso nin plastic sachet na minakantidad nin 66,000 pesos. Kaibahan ang mga non-drug paraphernalia. Ang nasabing mga persona ang nakakahampang sa kasong pagbayular sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang operasyon ang ikinasa
PIDEA, kan mga personahes kan PIDEA Catanduanes Provincial Office, PIDEA Albay, PIDEA Legazpi City Office, PIDEA Regional Special Enforcement Team, asin ang Legazpi City Police Station. Magatugang primerong parte po yan kung Bareta alas 12, Bareta niya to sa lado lokal. Ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang kabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKB, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang
Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO. Nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sa Padagos Santo Tomas Barreta, alas 12 Barreta niya to sa Radyo Nacional. Ipinahayag ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa Senado na dakol na dating Hepikan Philippine National Police o PNP kampanahon kan sa iyang termino ang naging pamayo kan death squad kay banan si Senador Ronald Bato de la Rosa. Sinabi ni Duterte nagabos na nasa right side niya, nag-agi sa na Chief of Police, Police Director, asin puro commander, kan death squad, an mga ini, kan naputon ni Senador Jingo Estrada. Pero kay De La Rosa, an iba pang pinagunambitan ni Duterte na pamayo kan death squad, iyo si retired General Archie Gamboa, retired General Debold Sinas, asin retired Lieutenant General Vicente Dadao Jr. Sinabi pa ni Duterte na antugon niya sa mga ini, nainggan niya ron ang mga kriminal na lumaban, asin pag luminaban, ganoon para matapos na ang problema niya sa syudad niya. Sa sobra 6.9 milyon na katawo ang nairehistrong naapektaran kan pagrapado kan Bagyong Christine sigon sa DSWD Disaster Response Management. Gikan an mga ini sa sobra 10,000 na barangay sa man iba-ibang rehiyon kan nasyon. Sa record kan DSWD, sobra 327 milyon pesos na ang kantidad na naidistribute nindang humanitarian assistance asin padagos pasindang nagtataon nin ayuda. Sa ngunyan may sobra 280,000 na tawo pa ang nagtitinir sa mga evacuation center asin 465,995 man ang naghahanap pa nin madadagosan.
Ibinulgar ni PNP Drug Enforcement Group Police Colonel Hector Grijaldo na pinirit sa Nasyakan Quad Committee kan House of Representatives na kumpirma ron na may reward system sa war on drugs ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Pinangaranan niya si House Quadcom Co-Chair Dan Fernandez na iyo ang nagsugok na kumpirma ron niya ang reward system sa drug war. Ibinikla din ni Grijaldo sa sinumpa na pahayag na pigsumitir niya asin binasa sa pagdangog kan Senado kan Lunes o kasudma Oktubre 28. Sinabi ni Grijaldo na kan Oktubre 22, Quadcom hearing, ipinaapod siya ni Fernandez sa sarong side meeting kung saan ipinailing sa iya ang supplemental affidavit ni Police Colonel Rina Garma. Sinabi pa niya na yaon man si Manila Representative Bienvenido Abante. Parehong pinamutikan ni Fernandez sa sinabante ang delegasyon ni Grijaldo. Dakulaan pagngalas ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kunata dai pa siya nasasaangatanin kaso kan Department of Justice o DOJ. Mantang direktang inako na haloy na siyang nagagadan nin mga tawo. Kasunod naman ini kanaging kahaputan ni Senator Risa Hontiveros kay Duterte kung magkakanigo nagadanon ang mga kriminal imbis na ipreso na sana ang mga ini. Para kay Duterte wala siyang pakiaram sa mga kriminal asin dai siya magastos nin kwarta kan gobyerno. Para sa mga ini, asin imbes itaon na sana niya ang pondo sa mga tao na daing makaon asin daing trabaho. Sa hiling no Duterte, magkakanigo sana na mapaduman sa impyerno ang mga kriminal dahil iniman ang pinili nindang mangyari sa sainda. Sabay sabi sa senadora na dumana sa nasinda maghirilingan. Tulos man na sinimbag ni Hontiveros na daing jurisdiksyon ang Senado sa impyerno, asin daing niya gugustuhon na magduman. Sinangataning qualified human trafficking complaint si dating presidential spokesperson Harry Roque asin doang iba pa dahilan sa pigsasabing pagkakaimbalto ninda sa illegal na Philippine offshore gaming operator o POGO sa Porac, Pampanga. Isinumitir ang supplemental complaint affidavit sa Department of Justice kan Presidential Anti-Organized Crime Commission asin Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG. Apera kay Roque, isinabay naman sa reklamo ka mga otoridad kontra kay Cassandra Leong, sina Litan asin Mercedes Peralta makabasa. Kuan hapoton si Deputy City Prosecutor Darwin Cañete kung atay sinabay si Roque sa complaint affidavit. Sinabi kini na may kinaraman ini sa aktibong partisipasyon ni Attorney Roque sa pagdanay kan illegal na aktibidad kan Lucky South 99. Piglinaw kan Philippine National Police o PNP na ang tataramo na neutralize dai nangangahulugan na paggadan. Sigon kay PNP Public Information Office o PNP PIO Chief, Police Brigadier General Jean Fajardo, natulong dating PNP Chief naman na nagsabi na ang interpretasyon kan tataramo na neutralize iyo an arrest, capture asin surrender kan suspect o offender. Malinaw na nakabugtak ang kahulugan kaini sa saindang police operational procedure. Enot ng kinontra ni dating PNP Chief. Asin ngunyan, Senador Ronald Bato de la Rosa, si Attorney Chel Jokno, kan Free Legal Assistance Group. Kan sabihon kaini sa pagdangog sa Senado na bako malinaw ang gustong sabihon kan tataramo na neutralize sa sarong PNP circular may kinaaraman kan implementasyon durante kad Administrasyong Duterte kan Oplan Double Barrel. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nagpapatani ng Iran na mabalos ini sa Israel matapos ang ginibong airstrike kan Israeli military na gumindadan man nin apat na soldados na tropa kan Iran. Depensa man kan Israel na kung mabalos ang Iran, pagbabayadan ninda ininindakula ang naglalala na tensyon sa Middle East, pigtatakutan kan United States, Germany, asin Britanya, kasunod kan maiwasan na suporta sa tigil putukan o ceasefire. Inanunsyo man ni US President Joe Biden na iwasan ang pambubomba sa nuclear asin oil facilities kan Iran na sigon sa International Atomic Energy Agency daing mga nuclear na nadamay sa ginibong airstrike kan Israeli military. Ang giyera pinaganditan man nin Marhay kan nagapirang mga nasyon sa Europa asin pangapuda na mantiniron ang isinaladawan na uncontrollable escalation bantang kinundirarman kan mga kataraning na nasyon kan Iran ang pigigibong strike kan Israel. Alagad na nga ko ang Iran na ang gigibunin dang pagbalos
dahil diretso nindang protiran ang sindang nasyon. Enot naman na nagpalayog nin rocket salvos ang Hezbollah sa 5 residential areas ka Northern Israel na sigon sa mga Israeli Army 80 sa mga ini ang sindang na project kan Sabado. Kinumpirmar man kan Iran na ang ginibong strike kan Israel nakadanyar sa sadit nindang lugar sa military sites sa kapital as nagkapir ang mga probinsya. Sigon sa General Staff kan Iran, kaibanan sa mga nadanyaran ang sindang radar system, mantang naghagad naman in counterpart si Iran Foreign Minister Abbas Aragheli sa nasyon kan Egypt, Qatar asin Syria. Baretang Sports, dahil nagtrayumpo na umabante si Alexandra Alex Yala kan Kapuson sa mas mahiwas asin hararom na eksperyensyadong si Marie Buskova kan Jekia sa score na 7-5, 7-6, 7-4. Sa init kan 8th Jiangxi Open Women's Tennis Association 250 round of 32 kasuodma sa Zhongjiang, China. Kada rally kan 19 anyos na unseeded Pinay, world number 147 sa singles as in Globe Ambassador, may simbag pirmi ang top seed world number 47 Zek na may saro ng WTA singles as in 5 WTA doubles title. Pero may tsansa pang makabawi si Yala sa pagsabak pa sa Takasaki Open International Tennis Federation Women's 100 sa Japan sa November 18 to 24, Billie Jean King Cup sa Bahrain sa November 25 to 30, asin sa ITF W100 sa Dubai, UAE sa December 3 to 8. Breakthrough! Sa satuyang bareta sa Siyensya at Teknolohiya, Gamma anapod sa pinakabagong naimbentong jacket sa Estados Unidos na kayang maprotiran kontra sa init kan saldang kanal daw, lipot asin uran ang sisay man na individual na nakasulog kini. Sigon sa nakaimbento digdi, nagagamit sindanin graphene sa paggibo ka nasabing jacket kaya makaskas na makakapag-adaptar ang klima kan lugar. Ang Gamma may kakayahan na i-regulate ang temperatura kan palibot para matawanin sufisyenteng proteksyon kontra sa lipot asin init sa kada individual. Ang Gamma day basta-basta nadudumog asin nagigisi kung kaya kumbinyenteng maraya na ini para sa mga mahilig mag-travel. Ang Gamma pwedeng mabakal sa kantidad na $395. Toryang naiiba! Taon-taon may pa-beauty contest ang US Bureau of Land Management o BLM. Alagad bako para sa mga magagayon na babae, kudi para sa mga paniki. Kada Oktubre, nagaako ang BLM nin mga isinumitir na litrato kan mga paniki halos sa manlain-lain na parte kan United States. Ipopost kan BLM sa saindang official Facebook page ang litrato kan mga kandidatong paniki asin duman pagbubutohan ang pinakamagayon na paniki. Ngunya na taon ginanakan paniking si William Shakespeare sarong big-eared bat hali sa Oregon. Ang photographer na si Emma Busk ang nagkuha kan litrato mantang nasa kuweba ini sa Butte Falls. Ginibo ang beauty contest kasabay kan International Bat Week. Naisipan kan BLM na magibo kan siring na klase nin kompetisyon sa mga paniki para magpawagas nin awareness sa publiko manungod sa importansya kan mga paniki sa kapalibutan. Oktubre 29 kan taon 1866 kan namundag sa Binondo, Manila si General Antonio Luna y Novicio. Sarong doktor, writer, patriot, asin konsideradong pinakamatali na Pilipino kampanahon kan Filipino-American War. Si Luna ang primerong Pilipino na nagbibilog, asin nag-organisar kan propaganda movement, asin nagsurat kan La Solidaridad. Kaibanan sa mga signifikanteng kontribusyon ni Luna sa nasyon ang pag-organisa ni mga profesional na gerilya na inapod bilang Luna Sharpshooters. Ini ang naglatag ng depensa kontra sa mga mananakop na Amerikano. Si General Luna ang nagadan sa edad na 33 anyos.
Mga tugang, nasa linya po ang Pag-asa District Regional Forecasting Center para po sa kamugdatan ng katuya pong panahon. Pag-asa, please come in. Para po sa update sa panahon sa Bagyong Leon. Ang Bagyong si Leon nagkusog iniyo since araw na ini typhoon. Pwede nga mataan sa distansyang 555 kilometers east of Tuguegarao City, Cagayan sa coordinates na 17.5 degrees north, 127.0 degrees east. May taglay na kusog na doro sini na harana sa sentrong nag-aabot sa 130 kilometers per hour. Kasi nigong pagbugsok kan doro sa nag-aabot sa 160 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na Pasulnupan, Norte Sulnupan sa rekas pa na 10 kilometers per hour. Samantala, di sa Kabikulan nakabandera ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Camarines Norte, eastern portion kang Camarines Sur, probinsya kang Catanduanes, eastern portion man kang Albay, asin sa northeastern portion kang Sorsogon. Ang mga nasumpit na lugar makakawati manin mga pagusog-busong oranas sin pabugso-bugsong kusog kanduros. Ang natatadang parte kang Kabikulan nilalauman man na magkakaigwanin mga kalat-kalat na pag-uran asin yung mga pabugso pa man kanduros. Loman gale warning sa kadagatan sa eastern coast ng Camarines at naman sa Catanduanes. Kaya delikado man ang magpalaot, lalo na duman sa mga nagagamit ng mga saradit na sasakyang pandagat. Aliridi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Thank you very much, Sir Ariel. Mga tugang, yan po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta. Tinipon sa kinalap sa DCGB Newsbase. Tapangarap po ito mga nakaibanan sa pagsurat kan mga bareta. Angel Mustasa. Katuwang kaman dyan si Jenny Matthew Valaran asin MJ Jaresco. Lado teknikal, katuwang ta si Chief Ramir Tanay. Yauman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Hello kay Miguel Jr. de Tablan Dumasian, watching and listening from Naiya 2. Pio Fernandez is watching. Gerald Aranya, good noon. Nasa Aeroville Subdivision, nakamonitor always with my brother Jobert and friend Fred Alvarado. Peringman, good noon kay Homer Realista Lola. At sa kabos po nagantabay sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, at sa 729 kHz, kapitan ka mga radyo siringman sa DCGB Live App. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daing iba sa mga po ni Ariel Samudyo kan Pag-asa District Regional Forecasting Center. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot.